Bonjour à tous, aujourd'hui on se retrouve pour un nouveau tuto Noël et c'est un tuto consacré à Dingo en Tsum Tsum. Les fêtes de Noël approchent, je me suis fait une joie de vous réaliser plusieurs tutos consacrés à ce thème car comme beaucoup de personnes, j'apprécie beaucoup les fêtes de fin d'année. Et si ce tuto vous plaît, n'hésitez pas à lâcher un pouce bleu, ça me fera très plaisir. Donc pour commencer à réaliser Dingo, j'ai roulé de l'aluminium en boule, enfin en boudin plutôt, et je l'ai entouré de pâte noire qui est la base de la peau de Dingo. Il est possible que le papier d'aluminium passe à travers la pâte, dans ce cas là c'est pas grave, vous pouvez rajouter des bouts de pâte par-dessus. Et avec une petite pastille, je mets ça contre mon boudin et ça va me servir à faire la tête. Alors d'habitude la tête je la fais à part, mais là je sais pas ce que j'ai fait, donc je l'ai fait directement sur le Tsum Tsum et je prends un peu de pâte Sahara pour lui créer, je dirais pas le museau, mais là où on va mettre le museau après, son espèce de menton, je sais pas comment trop appeler ça. Et donc à cette pâte Sahara vous lui donnez un peu une forme de demi-sphère. Ensuite avec deux bandes de pâte noire on va faire les oreilles, donc on les positionne un peu sur les côtés et on va prendre soin de ne pas les coller contre la tête mais justement de les décoller un peu. Et on fixe bien le tout en masquant les démarcations. Pour faire les yeux de Dingo on étale du blanc et on dessine une forme de M assez arrondie. Ne vous inquiétez pas si vous n'y arrivez pas du premier coup, moi c'est pareil, j'ai pas réussi du premier coup car il faut que vos yeux soient aussi larges que la pâte Sahara. Avec le dotting tool, j'ai creusé deux petits points pour pouvoir y glisser mes deux petites billes de pâte noire. Et avec de la pâte noire de forme ovale et un peu de fimo liquide, je mets le museau sur la pâte Sahara. On continue avec le haut du corps de Dingo, donc j'ai mélangé du vert tropical avec un peu de noir. Ensuite vous l'étalez et vous découpez une forme parfaitement rectangulaire et vous la placez quelques millimètres derrière les oreilles de Dingo. Pour décorer le haut du corps on étale du rouge indien et on découpe des triangles, mais pas, on descend pas en fait jusqu'en bas de la bande car en fait on a besoin de cette bande pour que les triangles soient reliés entre eux. Alors c'est un peu compliqué à expliquer mais je pense qu'en voyant les images vous allez comprendre ce que je veux dire. En fait avoir une bande qui relie les triangles entre eux ça nous évite du coup de coller les triangles un par un sur la pâte verte. Alors il n'y a pas besoin de faire le tour avec cette bande, on l'arrête juste en bas du Tsum Tsum et on fait bien attention à ce que la bande rouge passe bien par-dessus la bande verte pour masquer la démarcation. Ensuite là c'est assez rapide mais on est en train de mettre les pattes blanches à l'avant de Dingo. Et pour faire le bas du Tsum Tsum, on prend de la pâte blanche et on recouvre toute la pâte noire qu'il y a à l'arrière. Donc là après pour recouvrir, on fait un peu comme au début avec notre pâte noire, c'est-à-dire que même s'il y a des trous c'est pas grave. On peut rajouter des petits bouts de pâte et on soude bien et surtout notre meilleur allié dans ce cas-là c'est une lingette. Et pour décorer on va faire des petites billes rouges, il faut faire bien attention à ce qu'elles soient régulières et on les dépose délicatement, le mieux c'est avec un outil en silicone, ça va nous aider à pouvoir bien la fixer sur la pâte blanche. Et avec notre mélange de vert tropical et de noir on fait les deux pattes arrière de Dingo. On passe au bonnet, donc pour faire le bonnet on prend du rouge indien, on lui donne une forme de cône. On reprend notre mélange de vert tropical et de noir et on fait comme on a fait tout à l'heure avec la pâte rouge, c'est-à-dire qu'on va cranter la pâte, on va dessiner des triangles mais en laissant une bande pour nous permettre de toujours les relier entre eux et avec ça on fait le tour du bonnet. J'ai mis un peu de fimo liquide pour pouvoir bien fixer le bonnet sur la tête. Et pour être sûr que mon pompon tienne bien à mon bonnet, j'ai inséré à l'intérieur un piton, mais vous pouvez mettre également une tige, peu importe, du moment que c'est quelque chose de solide. Et voilà, notre petit Dingo est habillé aux couleurs des fêtes de Noël. J'espère que ce tuto vous a plu et je vous dis à très vite pour une nouvelle vidéo.